shawng nnan Karai Kasang chyeju bai shakawn ai. Anhte 33 lang ngu na kasa hpawng de du sa wa ai ginwang buga shagu de na anhte nu wa kasa ni, dan na anhte mabyin masa ana ahkya COVID-19 a majaw, mung masa a majaw, hkawm sa hkawm wa yak nna, Zoom hku lawm nga ai mungdan kata na kasa ni hte maigan ginwang buga de na kasa ni yawng hpe, dai ni na ndai lamang nawku hpawng hta, ning rai na Karai Kasang mungga hte n-gun jaw, aten ladaw hpe lu ai majaw, kabu chyeju dum ai lam, Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai lam, shawng nnan tsun yu hku re. Ndai ga nhpaw introduction gaw, ngai Myen hku kachyi mi shaga na hpa majaw ndai gaw, ya mu na kyit hkai kaw na i, dai ni na anhte mabyin masa hta, anhte KBC nawku hpung ni jaw mayu ai mungga, hpa re ngu hpe chye na matu re. Ahkyak gaw, mi hti mat wa sai anhte statement gaw, dai ni anhte nu wa hpung masha ni byin mayu ai, yawng jahta nga ai, yawng myit hta makun nga ai, anhte lam ni rai sai re. ဒီနေ့ ကျွန်တော်တို့ ကချင်နှစ်ခြင်းခရစ်ယာန်အဖွဲ့ချုပ်ရဲ့ သမိုင်းဝင်နေရာဖြစ်တဲ့ ဒီကျော်ဘုံဆုတောင်းတောင်မှာ 33 ကြိမ်မြောက် အုပ်ချုပ်စီမံ လာရောက်တက်ရောက်တဲ့ ကျွန်တော်တို့ ဒီကိုယ်စားလှယ်များအားလုံး ဒီနေရာမှာ စုရုံးဆုတောင်းခြင်းဟာ ဒီနေ့ မြန်မာနိုင်ငံမှာ ဖြစ်ပျက်နေသော ကျွန်တော်တို့ရဲ့ အမှန်တရားအတွက် လှုပ်ရှားနေကြသော ကြိုးစားနေကြသော တိုက်ပွဲဝင်နေကြသော ပြည်သူလူထုများအားလုံးနဲ့ ကျွန်တော်တို့ တစ်ထပ်တည်းရှိတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်း ကျွန်တော်တို့ သက်သေပြခြင်းဖြစ်ပါတယ်။ ဒီနေ့ မြန်မာနိုင်ငံမှာ နေထိုင်ကြတဲ့ ကျွန်တော်တို့ ပြည်သူလူထုများအားလုံးဟာ အမှန်တရားကို အမြဲတမ်း မျှော်လင့်နေကြသော သူများဖြစ်ကြပါတယ်။ ဒီနေ့ ကျွန်တော်တို့ ကချင်နှစ်ခြင်းခရစ်ယာန်အဖွဲ့ချုပ်အနေနဲ့ ဒီမှာ ကြွရောက်လာတဲ့ ကိုယ်စားလှယ်များနဲ့ ကျွန်တော်တို့ 4 သိန်းနီးပါးရှိသော လူထုများအားလုံးဟာ မြန်မာပြည်မှာရှိကြသော ကျွန်တော်တို့ ညီအစ်ကိုများနဲ့အတူ ဒီနေ့ စနစ်ဆိုးကြီးကနေ လွတ်မြောက်ပြီးမှ သာယာဝပြောတဲ့ တရားမျှတတဲ့ တိုင်းပြည်ကြီး ပေါ်ပေါက်ဖို့အတွက် ဆန္ဒရှိတယ် ဖြစ်ချင်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်း ဒီနေ့ ကျွန်တော်တို့ ဒီမှာ လာရောက်သက်သေပြခြင်းဖြစ်ပါတယ်။ 28 ရက်နေ့ ဖေဖော်ဝါရီလ 2021 ဒီနေ့ဟာ မြန်မာပြည်မှာသာမက ကမ္ဘာတစ်ဝန်းမှာရှိသော လူထုများအားလုံး မြန်မာပြည်မှာ နှစ်ပေါင်း 60 70 နီးပါး လွှမ်းမိုးလာတဲ့ စနစ်ဆိုးကြီးကို အမြစ်ပြတ် ချေမှုန်းဖို့အတွက် မိမိအားကိုးတဲ့ မိမိယုံကြည်တဲ့ ဘုရားဆီ ဆုတောင်းတဲ့ အစီအစဉ်တွေ မိမိဆီမှာရှိတဲ့ ဉာဏ်ခွန်အားနဲ့ လှုပ်ရှားမှုမှာ ပါဝင်တဲ့ အစီအစဉ်တွေကို ကျွန်တော်လုပ်နေခြင်းဖြစ်ပါတယ်။ ဒါကြောင့်မလို့ ကျွန်တော်တို့ ကချင်နှစ်ခြင်းခရစ်ယာန်အဖွဲ့ချုပ်အနေနဲ့လည်း ဒီနေ့ မြန်မာပြည်မှာရှိသော ကမ္ဘာမှာရှိသော ကျွန်တော်တို့ ပြည်သူပြည်သားများအားလုံးနဲ့ တစ်ထပ်တည်းရှိတယ်။ အတူ ကျွန်တော်တို့ လက်တွဲလုပ်ဆောင်တယ်ဆိုတဲ့ သက်သေအနေနဲ့ ကျွန်တော်တို့ ဒီမှာ လာရောက်ဆုတောင်းခြင်းဖြစ်ပါတယ်ဆိုတာကို ပြောချင်ပါတယ်။ Anhte Karai Kasang mungga gaw dai ning na anhte ga baw nan rai sai i, tara rap ra ai hka nu tutnawng lui nga, zawn tutnawng lui nga u ga ngu ai. Ndai ga baw hta, ya hte tup mu grai tsun sai, dai na hpa baw tsun na re mu, nanhte nu wa kasa ni chye na re. Dai shaloi ngai gaw, anhte KBC bungli ni hta lai wa sai, anhte KBC gaw gap ai ten kaw na dai ni du hkra, Karai Kasang gaw anhte hte rau rai nga ai ngu hpe sakse, dai ni anhte na wa magang, mu wa magang, dai re. Dai majaw tsun ga nga yang gaw, dai ni anhte KBC ngu gaw, Karai Kasang chyeju hpring ai, Karai Kasang jai lang ai bungli langai re, magam i ndai nawku hpung re. Lai wa sai ten hta, nkau mi gaw tsun ai, KBC gaw Karai Kasang n re nga tsun ai. Ngai gaw galoi mung tsun ai, KBC Karai Kasang n re hpe anhte chye ai, KBC Karai Kasang re ngu mung anhte n tsun ai. Rai timung, Karai Kasang gaw KBC hpe lang na bungli galaw ai ngu hpe anhte tsun ai she re. Dai ni anhte KBC hpe Karai Kasang jai lang ai, masha ahkyak n re ai, anhte ndai woi awn ai Karai Kasang ladaw tawn da ai ten hta woi awn ai masha yawng hpe Karai Kasang jai lang ai. Ginwa hkan, buga hkan n nga i, shi aten de shi Karai Kasang jai lang nga hpe, dai ni anhte sakse mu lu hku re. Dai majaw dai ni anhte ndai zawn re na, Myen mung kaw byin nga ai, yawn madai ai, mung shawa ni e hkrap ngu hkrap ngoi rai nna, tinang i shawng lam du na aten hpe kashu kasha ni a matu myit tsang nna, marawn jahtau, ndai shamu shamawt nga aten hta, anhte Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung, nawku hpung ni mung, dai ni rau re ngu hpe anhte ga baw hku nan mung, anhte dai ni sakse hkam nga sai hku re. Chyoi pra Wenyi lam madun ai hta dai ni anhte ndai hku sa nga sai. Dan na dai ni anhte nawku hpung ni, ginwang ni, ning rai shang lawm ai, Myen mungdan na anhte a shamu shamawt lam hta mung, dai ni anhte galaw saga ai re. Ya dai ni gaw grau nna, shata mi hpring wa sai ladaw hta, n-gun kaba langai hte anhte Myen mung ting, mungkan ting galaw na gaw, anhte dai zawn galaw na re hpe n chye ai, rai timung, anhte kasa hpawng ngut ai shaloi galaw na ngu ai ndai gaw, wa ang ai lam sha n rai na re, Karai Kasang yaw shada lam langai nga na re ngu hpe tsun mayu hku re. Ya dai majaw, dai ni dahpawt daw hku na ngai myit anhte jawm myit wa na matu gaw, Karai Kasang mungga gaw anhte yawng chye sai hte maren tengman ai ngu hpe anhte hpa tsun shara n nga. Rai timung, ngai gaw daw lahkawng hku nna, grau na n-gun dat tsun mayu gaw, dai ni anhte Wunpawng sha ni, i, Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni, Kachin ni, gara de sa na, gade ram naw sa na, i, galoi rai na ngu ai ndai hpe, loi mi tsun dan mayu hku re. Dai shawng daw ngai i hpang nga Chyum laika hpe kachyi mi shawng, jawm n-gun la na matu tsun mayu ai. Hti na Chyum laika ni gaw, anhte ndai dai ning na anhte mungga laika buk hta tsun da, madun da hte maren sha re. Amo daw kaba 5 kaji 24, Ga Shagawp laika daw kaba 29 kaji 2 hte 4, Yawhan laika daw kaba 8 kaji 31 hte 32, Ehpesu laika daw kaba 4 kaji 15, ndai mungga na hta anhte mahta ai lam ni rai na re. Dai shaloi gaw, anhte KBC a hkalup hpung ngu ga le i, hkalup hpung nga yang gaw mungkan ting na hkalup hpung re. Dai majaw ngai gaw, anhte ndai majan byin wa ten hta, anhte hte matut mahkai ai nawku hpung ni law law nga ai. Anhte hpe n-gun gaw jaw ai. Rai timung, anhte sa wa ai lam bandung hpe, grai wa mi n-gun jaw ai lam n mu ai. Rai timung, anhte 2015 ning American hkalup hpung ginjaw na amu madu hte hpung ni du shaloi, Guise gaw anhte galaw ai. Anhte la dingdang nga mung i mungga hpe shanhte lu jaw ai. Hkra le i hkra. Kaga nawku hpung, anhte matut mahkai kaga nawku hpung ni gaw n-gun gaw jaw ai rai timung, naw n hkra. Rai timung, American hkalup hpung i amu madu, Doctor Roy Medley hte hpung ni sa shaloi hkra ai. Anhte gaw hkalup hpung rai nga, grai masa bung ai. Anhte hpa baw byin mayu hpe hkra ga chye jaw ai. Dai majaw, anhte i ngai gaw galoi mung tsun ai. Anhte KBC gaw wenyi san san n re ngu hpe ngai galoi mung tsun ai. Ya dai ni wenyi san san nga ai ni hkaw na shara n nga masai. Ndai ten hta wenyi san san hkaw na matu ma aten n jaw taw nga. Ndai ten gaw, dai ni anhte mabyin masa hta hkan na Karai Kasang mungga de shangang ra, Karai Kasang mungga de hkrit ai hpe i n hkrit hkra anhte gara hku shadut na, ndai aten re. Dai majaw ngai gaw lai wa sai sape ni a aten hpe mung myit dum ai. Si gwi ai ngu gaw, shadut ai mungga nga majaw rai nga. Anhte langai myit na gaw, Yesu si ai mu nau nna shi majaw, 30 ning, 40 ning ram hta gaw si gwi ngu mai tsun ai le i. Rai timung, de hpang si ai rai naw nga. Anhte mungga hte n-gun jaw ai. Dai majaw, dai ni anhte ndai mabyin masa hta, anhte Myen mung galai shai na matu, ndai ram i anhte na hkra, anhte hpe kam ai hku roi jahkroi, ngai galaw yang, anhte galaw yang, hpa mu byin ai, nanhte hpa baw lu galaw na ngu ai, ning re ai hkinhtawng, dai ni Myen mungdan kaw nga ai nu wa ni galaw nga kaw yawng shalawm kau ra sai. Anhte gaw galaw jin sai le i? Anhte gaw Myen nga yang, kun jin sai. Shanglawt dat hpang gwi hpe pyi Myen dang nga shamying da gwi ni grai nga. Kun jang gara kaw n chye tsun jang, hpang htum gwi mying shamying na du hkra, anhte gasat lai wa sai. Ya, dai ni gaw, Myen mungdan kata kaw byin sai sat ai. Anhte tsun ai Myen gaw hpyen dap, hpyen la hte re gaw. Dai majaw moi Sara Hting Din Myen nga tsun jang, anhte shi hpe mu jang, a na na re i. Rai timung, shi tsun ai, tsun u, tsun u, nanhte tsun ai Myen gaw hpyen la re ngai chye nga i, anhte hpe mara raw ya shi. Tsun yu gaw, dai ni Myen mung kata kaw shanhte katut sha sai. Ndai ni gaw kaning re re ngu, anhte kaw pyi jin na pyi malap sai. Dai majaw, ndai ni gaw dai ni tengman ai ngu ai, hpa baw re ngu ai i, ya teng dai ni anhte mu na sai, maigan de nga ai, shanhte asuya ni, ndai tsang da ni, ya hpyen dap, ana zing ai kaw n lawm na, ndai bai hpaw ai asuya maga tsap na galaw ai ya, maigan de hkring makam ni grai law masai. Ndai gaw anhte galaw yang mahkra kam ai hpa rai timung, mai galaw ai ngu ai anhte hpe 60, 70 ning up hkang wa hkinhtawng, ndai, dai ni ndai, February 1 ya shani kaw na byin wa kasu kabrawng hta, dai ni anhte shang lawm ra ai i. Tsun nga yang, anhte matu grai wa, n-gun dat na lam ni gaw grai n rai shi timung, myit lawm shang lawm ai lam gaw anhte nga ra ngu hpe tsun mayu ai. Dai majaw, ndai zawn re ai i, anhte KBC a hkinhtawng hpe anhte yu shaloi, ning re ai hta Karai Kasang jai lang na, dai ni anhte sakse tai nga ai ngu hpe tsun mayu ai. Dai majaw, anhte ya ndai myit hti mat wa ai Chyum laika ni hpe anhte yu shaloi mung, Chyum laika hta lai wa sai i, anhte yawng chye ai hte maren, hkawhkam ni n jaw jang, myihtoi ni jaw ai sa tsun ai. Dai majaw, nkau hkawhkam ni gaw myihtoi ni hpe n ra ai. Ndai zawn re lam ni mung anhte nga lai wa sai. Myihtoi Amo ten hta mung ya na zawn byin ai hpe ya hte anhte Chyum laika sharin ai kaw mung anhte yawng hkam la sai. Dai majaw, ndai kaw tsun ai gaw i, tengman ai ngu hpe gaw, anhte galaw ra. Dai majaw, de shawng gaw, Yehowa nhtoi hpe la ai ni, Karai Kasang galaw u ga ngu ai tsun na n nga ai. Karai Kasang galaw u ga, Karai Kasang jeyang u ga ngu nna tsun nga jang, anhte dingnye lu lam tsun nga. Dai majaw, tengman ai lam hpe gaw anhte galaw ra. Dai majaw, Yesu mung sape ni hpe tsun ai dai rai nga i, tengman ai i, mungga gaw tengman ai i, sape majing ni gaw mungga chye ai, mungga gaw tengman ai, tengman ai lam gaw anhte hpe shalawt na. Ndai hpe dai ni anhte Chyum laika ni hta anhte mu lu hku re. Dai majaw anhte dai ni tsun ga nga yang gaw, anhte a ndai Yesu Hkristu a sasana hkrun lam hta mung, shawng nnan hkaw ai, Nazaret mare kaw hkaw ai mungga hta mung, shalawt ai lam sha re. Luka laika daw kaba 4 kaji 18, 19, shalawt ai lam hpe Yesu shawng nnan hkaw ai. Yesu hkaw ai shalawt ai gaw, yubak kaw na shalawt ai mu lawm ai, gyit hkang da kaw na shalawt ai mu lawm ai, lahkawng yawn hpe shi ndai kaw tsun ai hku re. Dai majaw, dai ni anhte Hkristan ni, Hkristan tai wa shaloi, anhte n tara hpe rawt malan mayu wa, ndai gaw mungga rai nga, mungga nga majaw. Rai timung, nkau mi chyawm me, hkam sharang na, mayam tai na matu gaw, ya nkau mi ya anhte galoi mu na ga le i, Chyum laika hta mayam ni e nanhte a madu hpe madat mara nga mu nga yang she, mayam wa nga ra na zawn zawn shadu ai. Rai timung, dai ten hta gaw mayam nga majaw, mayam ni a lam tsun ai. Rai timung, anhte mayam shalawt ai mung, Karai Kasang hpe chye ni sha re. Dai ni anhte mayam n nga sai. Dai gaw, shalawt ai bungli gaw, dai ni myi hte mu lu ai mu lawm ai. Anhte a myi hte n mu lu ai, si mat ai hpang na sumsing mungdan a lam mu lawm ai. Yesu gaw lahkawng hpe anhte galaw ai. Dai majaw, anhte dinghta ga wa nga ten hta, anhte galaw ra lam law law hpe Yesu nan mung, anhte sakse galaw na shi a sak hkrung lam hta, ga shadawn ni shi law law jaw ai, shi a sakse hkrun lam ni hta shi madun mat wa ai, mabyin ni law law hpe anhte dai ni mu lu na re. Dai majaw, ndai kasa Pawlu mung ndai hpe madi shadaw ai sha rai. Yesu hkaw mat wa, Yesu a mungga ni hpe kasa Pawlu gaw kahtap na madi shadaw ai. Dai majaw, anhte kasa Pawlu a sak hkrung lam ni sape ni hta, dai ni nawku hpung de na jaw ai maga de sa wa lu na matu, Yesu Hkristu a mungga hpe grau nna, grai masa jaw jaw, bai shadan shaleng lu gaw, anhte kasa Pawlu re. Anhte Ehpesu masha ni hpe shagun, hpung masha ni hpe shagun dat ai laika daw kaba 4 kaji 15. tsawra myit hte tengman ai ga hpe tsun nna, Hkristu ngu ai baw hte lam shagu hta kaba rawt wa na, anhte KBC gaw, dai majaw ngai gaw, dai ni anhte Wunpawng sha ni a hkalup hpung a moi na ningbaw ningla ni gaw, wenyi nan shang ai, wenyi nan rawng ai ni re ngu hpe ngai gaw grai chyeju dum ai. Ndai Karai masa anhte hpe jaw da majaw, dai ni anhte ndai kaw lu tsap ai re. Mungkan hte anhte kanawn mazum lu ai re. Dai ni ndai Karai masa hpe n jaw da hkinghtawn nawku hpung ni mat mat sai. Gara de ma n chye matut ai. Hpa galaw na ma shanhte n chye. Dai ni na zawn hpyen yen ni hpa ni byin wa jang, gara hku shanhte bungli n chye galaw. Dai ni anhte a ningbaw ningla ni, moi na woi awn ai ni, hkinghtawn ndai hpe jaw da ai. Dai gaw tengman ai ngu hpe anhte tsawra myit hte, ya anhte Myen mungdan gaw ya ngai yu wa nga, 1988 ning hte bung wa nga. Ndai Myitkyina gaw, tara kasa i Duwa Nang Zing La gaw, ndai 47 ဖွဲ့စည်းပုံအခြေခံဥပဒေ hpe, i ndai sharawt na, 99.99 dang sai, nga tsun ai kaw na, hpang shani gaw zero de bai rai mat wa. Ya dai ni Myen mung gaw, asuya ya hpyen dap gaw, ana teng ai ngu n tsun shi lu, hteng ai ngu tsun ai re. Yu nga. Ya lu ga hkan ya hteng byin ai ni matsa nga, kabai nga, i. Woi awn ai ni gaw, အနိုင်ကို တွင်းထားပြီ, i. အချိန်နားခါ, i, anhte moi bawlung htawng yang chye le, i. Gaw da sa na gaw, htaw shinggan de htawng shapraw kau, hta ai grai na, moi gaw anhte htaw kaba bawlung poi n ring yang, hta ai mu aten kadai n matsing ai le, i. Taw, moi Chyum jawng kaw na sam yaw nga, nambat mung kadai n shakap ai shakap ai rai nga, 50 shakap ta. Shanhte dang jang, taw, shi gaw n kun ja nga, majoi htawng shape gaw, bawlung sa tam ai minit 5 ram na. Dai gaw, အချိန် i, aten shama shagun ai ga rai nga. Ya na woi awn ai ni gaw, dang sai da, အနိုင်ကို tawng da sai, aten shama ga da. Anhte masha ni aten n shama law. Ya gaw gasat na maga de she, i, tinang mare, tinang kum, mawdaw n lu sham hkra galaw da, ya, dai ni kaw na gaw gara hku kun ya anhte internet mung e garai n hpaw shi majaw, ya ngai na gaw lahkawng ya pyi pat na nga na nga. Dai majaw tsun yu gaw, tsawra myit hte e, Chyum laika gaw jaw ngu dai rai nga, tengman ai hpe tsawra myit hte galaw ra. Ya dai ni anhte ndai hku sa galaw ai, kadai hpa tsun na lam n nga. Ya dai grai bawng sawng hku lam hkawm ai, pyi kabu ai ning re galaw yang hkrak ai nga she tsun nga. Hpa marawn ma n marawn ai le i? Marawn ma n ra gaw, marawn ai mung anhte ba ai sha re, shanhte hpa n ahkyak n la. Dai majaw, ndai gaw anhte dai ni, Ehpesu laika daw ba 4 kaji 15 hta, kasa Pawlu gaw, tengman ai hpe tsawra myit hte tsun na lam tsun ai. Dai majaw, dai ni hta anhte gaw, i, galoi mung anhte na ai le, i, anhte yawng tsun nga ai. Masha hpe n ju n dawng ai lam anhte n nga ai. Anhte gaw ndai sanit ngu ai, i, ndai system ndai hpe tsun ai dai shi re. Dai majaw, ndai tengman ai hpe anhte dai ni, Myen mung kaw anhte galaw mat wa ai KBC a hkinghtawn ni hpe yu shaloi gaw, 1924 ning December 29 ya shani, sara kaba Zinglum Zau Tu woi awn let, ginra shagu de na salang ni marai 51, Yangon kaw dung ai English governor kaw, ndai asuya ahpoi hta ngu let, governor kaw, shanhte ndai shang lawm na lam e ahkaw ahkang sa hpyi ai. Anhte Wunpawng sha ni marai 6 lawm na matu ahkaw ahkang sa hpyi ai. Asuya ahpoi gaw anhte hpe bang ya mi. Kayin ni gaw rawng taw nga sai le, Myen ni rawng taw nga sai, anhte Jinghpaw ni n lawm shi majaw, marai 51 bawng ban na ahkaw ahkang sa hpyi ai. Ndai gaw, tengman ai lam hta anhte tsap ai ngu ai i, ndai sakse langai mi hpe dai ni labau hta mu lu ai. Dai na anhte 100 ning jaw masat galaw aten hta woi awn ai ningbaw ningla ni, mungga hta tengman ai hpe shanhte kam ai majaw, grai yak ai, hkawm sa hkawm wa pyi yak ai aten hta jaw masat poi hpe woi galaw ai. Ya ngai yu ai e, mung zuphpawng, mung zuphpawng nga e, hpung zuphpawng nga tsun ai, jaw masat ram law ai hpung zuphpawng dai ni hta n nga. Ya sara kaba Awng La ka da laika buk, jaw masat laika buk nga. Register galaw mun 6 jan ai. Kaga gaw, poi sa gaw hkum tsun sanu. Ya anhte mung sawng galaw, gara kaw mi galaw law, register galaw mun 2 jan ai n nga. Majoi anhte grai law ai shadu ai hte re. Jaw masat, mun 6 register galaw ai. Dai majaw, Sara U Htun Me i Sara Awng La tsun ai na ga le, U Htun Me sa na she, jaw masat pa gaw ndai hkan e hkyen ai lajang me mu na tsun ai ra. Ndai ram law ai hpe aten shama, gumhpraw shama galaw nga ai Jinghpaw ni hpe, Kachin ni hpe, ting mai da we ngu na dai hku tsun ai ra. Di kawng ni taw law mai da we ngu da. Ya ngai dum ma du wa hkum je tawng ni i, ndai jaw masat de lok ap i sa na i mahkawn, dai sa ning jaw poi de sa ga nga mahkawn kaw ya mahkawn, tak ku yen ai he re gaw. Grai hkrit ra aten nu yaw, shana pyi n mai hkawm, ma she lawng mung anhte n chye rai ting, shana n mai hkawm ai hpe gaw chye ai. Dai aten hta, i, ndai kaw woi galaw ai. Dai sha n ngut ai i, wa mi tsun ai, kayin wa bai du ai da, jaw masat shaloi bai du. Ndai gaw yup na shara n nga ma ai. Yawng it hpum mang hkring, shui sat du hkra jawng hkan yawng hpring, mawa mahpun, mahpun pawt hkan n nga man dat kata. Kayin wa, Kachin mamai bu, kayin mai da, ngu bai sa tsun ai da i. Ndai gaw, tsun ga nga yang i, anhte ningbaw ningla ni, mung masa gade yak u ga, tengman ai magam bungli hta, woi tsap na galaw wa. Dai ya nanhte kasa ni n mai hkrit ai re law. A htaw zawn, nang zawn e, htraw n byin ai, nang n byin ai ngu na, woi le chyawm bat galoi n mai galaw ai. Ya ndai gaw, tinang n kam galaw jang, justify galaw ai. Tinang jaw ngu hpe madun na, ndai a majaw, ndai a majaw, yin na excuse grai law wa le. Dai majaw, dai majaw, moi na anhte ningbaw ningla ni, mung shawa sahpawng i hka hku de galaw na, yak ai, n sit ai, tun nawng hkyi kaw galaw ai. Dai gaw anhte gaw i tengman ai jaw ngu hpe sa let gaw, hpa byin dik anhte sa ra. Sara hkawng hawng ni rim hkrum ai le, gang taw yang gaw, sara singwa ni, chawk pawk gaw, byin lai wa sai ga ra nga dai ni. Sara kanu, sara saboi jum ni, i sara awng la ni, yawng, moi na ni gaw, dai hku galaw mat wa sai. Ya dai ni anhte woi awn nga i, anhte ya dai ni na, i ndai, nanhte gaw i ndai, ZZ ndai sha wai ram rai na ra nga i. Ndai ni, n mai i, n mai ung ang ai hpe zawn yu ai. Ndai, dai ngut ai hpang 3 ning 3 tsa hpe mung gwi gwi woi galaw ai. Anhte gaw hpa chye n re gaw, hpang wa na ningbaw ningla ni sa shangun jang na sa she re gaw, bawm hkam ai de mu sa ai, communist kaw mu sa ai, myi hta ntsa gaw hkaw ra gaw mu hkaw sai le. Ndai myi hta toi nnan du shaloi, sara hkaw sa wa ngai hpe, 3 ning 3 tsa ndai sara gyung hpawng ni twin da hkwi rai nga. Maw ndai sa hpaw, htaw gat baw hpe sa jaw nga. Anhte gara chye na i, sara shangun ai re nga sa ai. ကျွန်တော်ဆရာကြီးပြောတယ် ဒါဖွင့်ပေးပါတယ်။ Gat baw mung n chye i, hpaw sai gaw, sa sa sa, 3 ning 3 tsa nga yaw sai gaw, toi ting. Buk mi grai ngut wa shang hkrawk nga i. Ngai bai shaga la na, ha da hpun lu mi ya bu. Ngai mai baw hku rai nga kajang ai yang gaw i. Ning tsun mi gaw i. Anhte ningbaw ningla ni gwi gwi woi galaw jang, anhte si nga yang si gwi rai nga. Jaw taw hkawng tau nga ni taw jahpwi maga de sa ra nga yang, bawm hkam timung, si u ga sa ai re gaw. Dai majaw ni anhte hpa nga nga i, 3 ning 3 tsa mung, dai ten na woi awn ai ni, KBC a kabu gara shiga, dawdan na galaw rai nga, hpa n chye hkaw ting sa sha re. Anhte hpe yu na myit malai lu she re, anhte chye hkaw na myit malai lu n re. Ndai ram anya ani lawm ai ngu na myit malai lu re la. Nkau mi wa anhte grai byin ai shadu n re. Ndai zawn e i, htaw anhte manang dau dai ngu ya ndai wa kau kaw na i, ndai kaw mu bawng, ndai kaw mu bawng. Hpa tara hkaw byin na dai wa du ai hte yawng myit malai lu ai. Ning re hpe dai ni anhte ningbaw ningla ni gwi gwi i woi galaw lai mat wa sai, labau re. Dai majaw anhte i ndai daw de anhte yawng chye hte maren majan bai byin wa loi, June shata 2011 ning kaw na majan bai byin wa shaloi, hpyen hpawng grai law wa. Anhte roi jahkroi re i, Janmaikawng hpyen yen dabang kaw na, mying bung yang rai sai ngu hku na, roi jahkroi sa rim na, zingri na, bawm n hkam ai kaw mu hkam ai ngu sa madun shangun, galaw lai wa sai le. Anhte KBC nawku hpung ni, EC nan dawdan na galaw re lu. EC nan sa sagawn ai brang shawng hpyen la re i, n re. Hpa sen di n chye htu wa, buji asen shi hpaw hkoi yi tama nga. Yu. Anhte KBC hku na n-gun madun ga, ndai gaw nau hpyau sai. Jawn Ngan Seng gaw, anhte gaw asit masum galaw rai nga, tam da hpe laika ka ai, wunji chuk hpe shaga ai, hpang jahtum gaw n-gun madun na, hpang jahtum asin du ai rai nga. Ngai naw dum ai e, n-gun madun na nga shaloi, dai ten hta asuya wunji manga nga, PCG ma lawm, KBC rung wa sa tsun ai. Hkum galaw mu n htuk ai, Hkristan re, kasi n tai ai. Sara ja naw gaw pawt na pru malaw sai. Dai loi ngai gaw, i, wunji ahpoi ni hpe tsun ai le, anhte hkalup hpung re, dawdan ngut sai, gara hku n chye galaw ai. Dai rai nga, tengman ai gaw anhte i, de majaw, ndai sa ya hpa ni bai n rim mat ai de majaw hte re gaw, shanhte rim na grai naw nga gaw, dai gaw dai hku shanglawt ni lawm ai ngu hku na chye na, na tut chyim byin na hkan nga ni gaw pyi, nam lam hku Laiza de hprawng mat ai naw nga gaw, ndai hpe anhte yu shaloi e, dai ni anhte tengman ai kaw tsap ai majaw, mungkan, anhte KBC hpe chye le. Nawng mung gaw, saw sara mi di ni, grai hkrit ai, i, grai hkrit ai, hpa majaw ngang hte, KBC gaw, amyu myu nga tsun ai ni, grau nna gaw KBC gaw, the blacklist, mungkan na pyi i, manu mana, ndai n kam yu gaw lawm ai ngu hku. Chye, dai hku wa tsun ai da. Ngai tsun ai n re, KBC gaw mungkan kaw na ni ahkyak la ngu gaw i, usa pe she re. Dai majaw ngai gaw galaw matsun ai le i, Samsun hku na sa n re. Ngai gaw di moi gaw, KBC nga yang gaw, sara Saboi Chyum hpe n chye, KBC hpe n chye, sara Saboi Chyum hpe chye. Sara hka htawng a lahkawng, Dumbung kaw, dai na sara Saboi Chyum ni du ai nga. Ngai gaw sara Saboi Chyum lawng ai, nang gaw shut ai kun ngu i, RC ni rai nga. Hpang nang yu, nawku ngut na bai shachyen ai mung, nawku ngut na chyeju dum ga tsun ai mung, dai na sara Saboi Chyum ni du ai majaw grai kabu ai nga. Ngai mau sai. Dan na anhte sara hpe san ai. Dai wa gaw n chye ga ye, n re da, KBC ngu hpe sara Saboi Chyum sha, sara Saboi Chyum hku ya chye na. Dai hku re. Dai gaw i, hpunau RC ni rai nga. Bum ga hkan nga yang gaw, dai hku she n chye na taw. Rai timung, mi tsun ai, ngai nawng mung nu tsun ai, n re ngu ye. Ya gaw dai n re. Ya gaw KBC hpe chye she re. KBC nai tue mai. Okatha la, tue yu mu la, dai she re. Kadai galaw law, KBC she re. Dai majaw tsun ga nga yang gaw i, dai gaw hpa majaw re ngu yang gaw, anhte i, KBC gaw tengman ai kaw tsap ai, mung shawa hte tsap ai ngu hpe mungkan chye ai dai she re. Anhte yawng myit hkum ai sakse she re dai. Manmaw ni n hkum lu na, yaw sai le. KBC na sara hpung sai la hpawn, woi awn, galaw sai. Ning re hpe anhte yu shaloi gaw, dai ni hpa nga nga, anhte tengman ai kaw tsap ai. Dai na, January 2000, dai sara ma yawn na lam hpe mung anhte hpa tsun shara n nga. Dai ni du hkra anhte naw, ya anhte htaw gaw, mungmawng ni gaw magri pa shakap sai. Anhte magri pa garai n shakap shi ai. Hpa majaw nga yang, anhte mahtai garai n lu shi majaw, ndai hpe, dai ni du hkra tengman ai lam ndai hpe anhte naw, shangut ai n re ngu hpe i, nta masha ni chyawm me 6 ning lai sai ya gaw i, 7 ning n kam du sai i, grai gaw tsun ai, ngai galaw ngu tsun ai, n re, ndai gaw tengman ai ngu gaw lui nga u ga. Gade ning rai tim galaw ga. Ndai gaw anhte a matu, dai ni tengman ai lam re. Dai majaw, tsun ga nga yang gaw, tengman ai lam hta dai ni anhte Chyum ai mungga mu hte maren, dai ni anhte lai wa sai ningbaw ningla ni mung tsap sai. Dai majaw nanhte hpang na woi awn na ningbaw ningla ni tsap ra. I, anhte n mai shagri n mai kaji ai i. Hpa majaw anhte hpang gaw hpung masha nga ai. Dai majaw ngai gaw galaw matsun ai i, ngai n hkrit ai mung hpa majaw hpung masha nga ai. Ngai dawdan ai ndai, EC dawdan ai, hpung masha dawdan ai, rim jang yawng rim, sa jang yawng sa. Ndai she re. Dai majaw, anhte dai ni tsun nga ai, tengman ai ga ngu ai gaw, Karai Kasang mungga nan re. Dai mungga gaw, shalawt ai bungli hpe anhte galaw ra ai, ngu hpe tsun mayu ai. Dai majaw ngai dai i, jahtum daw hta gaw, anhte mi statement gaw mahti sai i, anhte gasat ai gaw sanit hte re. Masha n re, dai majaw, asai ashan hpe gasat ai n re ai ngu gaw, masha hpe i, n rai nga. Simmak ai i, ndai du kyi salang ni ndai tsun ga nga yang gaw, ndai hau hte wa bung ai ta ngu yang, Roma laika daw kaba 13 gaw, mung i, mung up hkang ai ngu gaw, Karai Kasang shatsam ai re jaw ai. Rai timung, anhte matut hti yang, mai kaja bungli matu she shi hpe ahkang jaw ai re. Dai majaw, mai kaja bungli n galaw jang, anhte gumlau ai gasat ai gaw, jaw ai ngu hpe chye na. Majoi tsun shagu madat na matu n re. N jaw jang, anhte tsun na, ndai gaw anhte a lit rai nga ai. Dai majaw, nkau mi gaw Roma laika daw kaba 13 hpe lakap na i, mabu chuk sawm mu, television kaw na tsun ai le, Hkriyan tama jan ma le, Roma 13 achyu 1 aya nga i, dai hku tsun ai le, madat ra ngu hpe tsun ai i. Rai timung, majoi madat na matu n rai nga, anhte mai kaja bungli galaw u ga da. Mai kaja bungli galaw jang, hkrit hpa n re da. Dai ni mung up hkang ai ni hpa majaw hkrit ai? N re galaw majaw hkrit ai re wa. Jaw ai galaw ni, mung shawa a matu bungli galaw ni hpa hkrit n ra. Moi nam hpak ga gaw aya i pyin sinla mat sai, byu ha mu bu chok, bu mu ji saw awng din ngu nga. Nam hpak ga naw u jawng sa. Nga gaw tsun ai, ha ang de machyawk u la ngu i, hpa majaw nam hpak ga ngu shanglawt mare re wa. Nga mahu da ba malu u da. Ba ma chyawk sai malu. Pyithu sit ningbaw wa gaw nawku jawng pyi n sa gu e, n re grai galaw da. Pyi dai majaw anhte gaw i hpa nga nga, mung up hkang ai, up hkang ai ngu gaw, kaja ai galaw, mai kaja galaw jang, shakawn hpa re da. Anhte n tsang i, dai majaw mung masha ni a matu mai kaja bungli galaw na she tsam da ahkaw ahkang hpe, dai ni anhte Myen mungdan gaw, up hkang ai kaw du jang, ana shin byin wa. Ngai gaw NLD ni hpe mau dai rai nga, htaw lu e, ndai lam kaw marawn na, mung shawa ni hte rau gumlau na, asuya byin wa shaloi gaw, ntsa kaw du shaloi gaw, ana shin byin wa. Dai majaw, dai ni Myen mungdan gaw dai rai nga, langai lung mi na hte maren, langai lung mi na hte maren, hpyen asuya n lung sai, ayat asuya lung sai, hkrak na kun mayang gaw, mi na hte maren. Machyin a i, Kachin Byin asuya ni gaw, sibyin ta ya sha atsawm lu galaw da, mahkra ntsa kaw na jum ai hte re da. Ndai ni hpe anhte yu shaloi gaw, tsun yu gaw, dai ni anhte gasat ai majan, dai ni na Myen mung na anhte shang lawm ai mung, anhte masha hpe anhte gasat nga n re, anhte gasat nga gaw, ndai i gumsheng ai, ndai ana shin ngu ga i, dictator i ndai, dictatorship, ndai mat na matu she re. Shanglawt lu timung, anhte i ana shin hpung ai yang, anhte mung shawa ni n pyaw ai. Shanglawt n lu timung, tara rap ra hku up hkang yang yawng pyaw ai. Dai ni America hkan e maigan de du nga, anhte hpung masha ni hpa majaw sa mayu ai, pyaw majaw sa she re gaw. N pyaw jang kadai n sa gaw. Hpa majaw tara rap ra ai. Up hkang ai ni, mung shawa hpe zinglum ai, ahkyak la ai. Anhte Myen mung gaw, maigan de du ni grai chye gaw, Myen mung na tan yung gaw gumhpraw gara hku la na sha myit dai, gara hku makawp maga na galoi myit dai. Ning hpe dai ni anhte chye da na matu, dai ni anhte gasat nga majan gaw dai re. Dai majaw tsawra nu wa ni, dai ni anhte gara de sa na i? Ya ne ndai byin wa ai shaloi, anhte tsun ai yawng jaw ai, i ngai madat ai. Anhte a matu akyu n nga ai, jaw ai, anhte a matu akyu n nga ai. Hpa majaw, NLD Up timung, shi gaw 2800, wada tara, hpyen dap up timung maren sha re, anhte a matu akyu n nga. Dai shaloi gaw, ya dai ni anhte mung ndai laru hte anhte galaw na, gara de sa na ngu gaw, anhte dawdan na lam ni pru wa. Dawdan na lam gaw i masum pru wa dai ni. Langai gaw, ya dai ni na i tsun nga yang mi na, ရွေးကောက်ပွဲ တိုင် ai NLD အစိုးရ ni mung, ndai hpyen dap hkaw hkang ai hpe rau jawm gasat kau na, anhte ahkaw ahkang bai lu shaloi, nanhte ra ai federal bai soi ga, yawng shang lawm ga, ya ndai CRPH ngu ni mung dai hkan tsun nga, shanglawt ni hpe mung tsun sai, i uhpung hpawng ni hpe mung yawng tsun sai. Dai majaw anhte gaw, ndai ni hte ya na i, nnan bai hpaw da ai mi na i, ndai zing katut ai ni hte pawng na anhte sa na kun? Gasat langai. Gasat lahkawng, ya ana zing da hpyen dap ni mung, anhte တိုင်းရင်းသား ni i yawng hpe simsa lam lawan galaw ga, ngut jang, democracy federal hte ညီညွတ် ai ဖွဲ့စည်းပုံအခြေခံဥပဒေ bai bai ka ga, dai hte pawng na kun? NLD gaw n byin ai i, dai majaw anhte gaw hpyen dap gaw byin na re, ndai ni hte pawng yang gaw anhte kaja wa mai la na re, ngu hku na anhte lata na kun? Ndai lahkawng a, Singnang mungdan gaw anhte hpe garum na matu yak ai, gara hku n lu garum ai. Shi gaw လူ့အခွင့်အရေး hku na sanction galaw na dai ram sha re. Anhte ya nkau mi gaw ကုလသမဂ္ဂ hpyen dap law hpa law, ngai gaw grai tsan na shadu ai dai gaw. Anhte Myen mung masha mung dai ram n si gu ai. Dai gaw anhte nambat masum gaw, htingbu Miwa mungdan. Ya Miwa ni gaw san taw ga, gara hku i, ya shanhte jum taw nga re ga, shanglawt hpe mung shanhte jum ai sha re. Sanat hkum shangoi, manghkang hkum shabyin. Ya hpang sum statement shapraw yang pyi shanhte de jahkrup ga ngu bai tsun ai la. Dai yang gaw, anhte jang Miwa hte e pawng na, kai, nanhte anhte hpe ndai de shanglawt jaw myit, lu galaw ya na kun, ngu ai maga de sa na kun? Anhte i dai ni, ndai laru gaw anhte myit na lam masum nga. Gala ni hpa ni gaw anhte dai ram n mai myit n ta? Singnang mungdan hpe anhte dai ram myit n mai myit n ta? Ya dai ni anhte hpe zinglum mayu nga gaw Miwa lawm ai. Ya gaw mi tsun ai, dang mat ai NLD ni lawm ai, hpyen dap lawm ai. Ya ndai pyi ndai hpyen dap ya na asuya anhte KBC ni zim sha nga na, ထောက်ခံ dat yu le, manu mana shi n-gun rawng mat ai. Shi mung dai hpe ra ai. Dai majaw anhte gaw, ndai lam masum hpe, anhte chyu anhte galaw la mu n loi. Hpa majaw i, ndai hpe ya Wunpawng mungdan shanglawt ya gaw, shaning 60 ning shakut nga ai. Anhte ndai gaw i, kawng hka gaw awm dawm ngu anhte kyu hpyi sai. Anhte hpe i awm dawm grai hkum tsun chye mu. Mungkan chye na na matu federal naw tsun ga. Anhte mung shanglawt dai hku tsun yang gaw, mai nga le i, jet ai federal nga tsun ai rai nga. Jet ai federal ngu gaw awm dawm re da. Ya dai hku rai nga. Ning re hku na dai ni anhte sa wa nga gaw, tsun yu gaw, anhte gara maga de sa na. Dai majaw ngai gaw, ndai gaw, dai ni anhte hpa nga nga, nawku hpung re, ndai gaw, kam ai hku byin u ga, ngu nna, anhte tawn da na bungli ma n re. Anhte a nawku hpung masha ni, anhte a hpung masha ni, mung masa galaw ni, ndai ni hpe dai ni anhte tsun dan ra ai. Hpang jahtum gaw, ya hte i hpawng hpaw kaw mung ngai tsun sai. Ngai chye na gaw, dai ni anhte mungkan madang hku mi n nga nga, nawku hpung madang hku mi n nga nga, hpang jahtum anhte KBC ni lu galaw na gaw, ningbaw ningla kaja woi awn lu na matu kyu hpyi ga ngu sha tsun yu sai. Gade byin yu timung, anhte mung masa woi awn nga ai Wunpawng mungdan shanglawt asuya mung, ana shin sha rai nga, ningbaw wa Yes nga yes, no nga yang no. Rai tim, no, no, ana shin nga tim, anhte na ana shin gaw naw jahku bai le, shi kam ai hku gaw n galaw le, rai tim, decision gaw shi rai nga. Yawng myit hkrum na galaw ga ngu hpan gaw yak ai. Yawng myit hkrum na galaw ga ngu gaw anhte KBC she re. Gade shawn yu timung, yawng n re nga yang, dai hku rai masai i. Anhte zawn sanit hte woi awn yang shanglawt moi lu na shadu ai nga gaw. Dai majaw, anhte gaw ningbaw kaja byin wa na matu, yu hpyi ga, ndai Doctor Zau Gun, ndai awm dawm garai masa nga shaloi, ngai gaw shi hpe tsun ai, Sara Zau Gun e, ngai gaw academic hku gaw n lu ga ai yaw ngu, laika hti na aten ma n nga. Dai majaw ngai gaw byin ai hpe sha ka na yaw ngu na e, ngai dai gaw ka da. Dai gaw anhte hti yu ga. Dai ni na mabyin hpe shingdaw da ai. Tsun yu gaw, dai majaw, ya dai ngai hpawng hpawng gaw mu tsun ai e. Shawlumon gaw, jeyang na jaw ai hku tara hku sa na matu hpaji hpyi ai ngu hpe ngai grai chye na ya. Dai yang e mung pyaw na rai nga. Ndai ram kaba ai, ndai ram i, nyeng ai i, ndai ram re manu mana mazut ai amyu hpe simsa ai hku woi sa na matu gaw, tara jeyang ai, up hkang ai hta tara rap ra ya n nga yang gaw, gumlau na rai nga. Dai majaw shi kyu hpyi ai hte maren Karai Kasang gaw shi hpe hpaji nyan jaw ai majaw, shi n hpyi ai sutgan, sali wunli mu jaw ai. Dai majaw tsun nga ai yang gaw, Shawlumon hkawhkam ten hta Israel mungdan gaw, ta ya wa pyaw, chyoi wa daw i, prosperity i, manu mana ngwipyaw simsa ai aten ladaw langai mi shi galaw lai mat wa sai. Dai majaw anhte dai ni, anhte KBC nawku hpung sha ni mung, anhte amyu sha ni hpe, i, ndai Shawlumon zawn woi awn lu na, ningbaw hpyi saga, i, Karai Kasang shabyin yang byin wa na re. Anhte, i, gara hku tsun na lam ma n nga ai. Dai majaw anhte, ata si tut dang ai lam n nga, lu tsun jahtau gaw Karai Kasang sha re. I, dai majaw, Karai Kasang hpe jahtau na, madai na, i, shagrit shanem let, myi prwi hte anhte dai ni aten hta woi awn nna, ningbaw ningla hpyi saga. Israela masha ni mung, hkawhkam hpyi shaloi, Karai Kasang gaw nau n kam jaw ai rai nga, rai timung, Shawlu hpe jaw sai le i, dai ni anhte hpe gaw, ning re ten gaw, hkrak re i ningbaw, masing hkrak re woi awn lu ai ningbaw, anhte lu jang, dai ni anhte mai lawt ai aten re. Ndai laru gaw, shalai kau sai kaw na gaw, ye, anhte mung, amyu ngu hku sha n nga, amyu ngu hku n nga sai sha, shinggyim masha ngu ai Hkristawnai, Helata, Yuda mashi hku she nga ma saga. Dai ring ya gaw anhte naw myit mada ga i, naw shakut ga, yu hpyi ga, tara rap ra i, hka nu zawn tut lu nga u ga, chyeju kaba sai, aten gaw loi law masai.